El 30% de los dálmatas son sordos de un oído. La Federación de Universidades para el Bienestar Animal, Universities Federation for Animal Welfare, UFIW, establece que, en promedio, alrededor del 30% de los dálmatas son sordos de un oído, mientras que el 5% son sordos de ambos. Esto se debe a algo llamado gen pival de extremo, responsable de su pelaje blanco y de sus ojos azules, en algunos de ellos. Los dálmatas con parches oscuros más grandes tienen menos probabilidades de ser sordos. Dale like y sígueme para más videos.